Ripengrang, na·simang jerangan angna ka·sa support ka·e dongaibo. Anga regular ong·e video-ko upload ka·na gita man·jaenga. Video tarina gita somoi man·jani a·sel angni YouTube channel-ko anga galchipjawa. Mikkangchi namgipa namnama golporangko sena joton ka·angkuaigen. Sakantikon mitela.